omajagu. Aga mäng Kitsekülas on alanud ja kõigepealt Paide. Siis seal see risk on päris suur. Aga Kamps jõuab pallini, Beglarišvili üritab vasakusse ristnurka väga efektselt tõsta palli ja põiklatis käib pall ära, aga väravat juurde ei tule. Vaatame uuesti, Tamm avab kõigepealt kolmanda rollist lahti, aga Raanevi kõrval ikkagi kanda kinnitada põhikoosseis ei õnnestunud. Sapinen trahvikastis, Ainsalu värava ees! Ja kas nüüd vahib poole meetri jagu valesti ja läheb pall Flora mängijate jala peale. Ja Roosnup tõuseb korralikult ja võimalus Jevdokimovil ja selle puhku Mait Toom toob. Väga hästi ära kasutanud, et palju rünnakuid algavad just. Aga Beglarišvili tsenderdus ja Kušev ja Maksim Kušev kohtumise 34. minutil viib Flora 1-0 juhtima. No, Beglarišvililt taas hea pall, aga väga rahulikult sai Kušev seal tegutseda ja kaitsejalg ka vist vahel ja pall. Kui sellest mängijast on kindlasti vaja üle lüüa, et siis tekib võimalus nendel teistel, kes on kasti tulnud, seda palli rünnata. Kamps uuesti pall trahvikasti ja võimalus ja kui esimene kord ei löö, siis teine kord küll. Mikkel Ainsalu ja 2-0 37. minutil ja paari minutiga on Flora 2 tükki ära löönud. Ja väga hästi seal just see tsenderdus ja nüüd on Ainsalu õiges kohas. Ja söötis tagasi, aga Ainsalu puude natuke ebaõnnestus. Ja Kušev taas 1-1 võidab võitluse, värava ette tuleb pall ja 3-0. 3-0 ja Zakaria Beglarišvili, värava autor. Jah, sarnane natukene sellele Flora teisele väravale, et äärest läbi, sööd keskele. Nüüd väga hästi Sapinen liikus. Näeme, et Sapinen nii-öelda. Aga karistud löök ja Zaha Vaiko rikošetiga. 2 korda jalgadesse saada, et mees maha võtta, aga... Ja lõpetuseks 5 Paide mängijad lihtsalt laiutavad käsi, Sapinen nüüd trahvikastis. Ja väga hea tempo muutus ja Rauno Sapinen. 4-0. Mullu lõi 16, nüüd juba 18 kirjas ja 1 värav veel Zaha Vaikoni minna. Rauno Sapinen. Ja, jooksis eest ära seal kaitsetel ja siis veel 1 konks ja veel keskele. Jah, nii et see hooaeg 1 värava lööb Paide ilmselt Florale, aga väga hea võimalus veel, aga Toom toob ära. Veel päris kohtub.